Күннээх сарсыардаттан күүһү ылыахха, былыттаах халлаантан быйаҥы көрдүөххэ. Ханнык да күн буоллун үчүгэйи эрэ түстүөххэ, күндү көрөөччүлэрбит үөрүү аргыстанын ситиһии ситтистин бу үүммүт күҥҥэ диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. Бүгүн атырдьах ыйын бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, оһуобай оптуорунньугу хас биирдии көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. Бүгүн аан дойдуга светофор күнэ бэлиэтэнэр. Светофор баар буолан биһиги үлэбитигэр хойутуохпутун сөп, биһиги куттаммакка суолу туоруубут, ну опциянан эмиэ биир олохпутугар төһүү күүс буолар бу астык тэрил светофор диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу туһунан бүгүн биһиги аҕыйах мүтүн нэһиэхэнэн көрдөрүөхпүт, материал устууппут. Итиннэ бүгүн күндү доҕоттор биһиэхэ сүрдээх тренинг ыалдьыттар баар буолуохтара. Онон биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолун диэн эһиэхэ этэбит. Уонна илдьиттэргитин, хонноргутун биллэн турар күүтэбит. WhatsApp нүөмэрэ эмиэ үлэтин саҕалаата. Онон хото ыытаарыҥ. Билигин күн-дьыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9, күнүһүн сүрбэ 2, илин эҥэр 13, күнүһүн сүрбэ 5, соҕуруу улуустарга 12, күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарга 9, күнүһүн 16, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, күнүһүн 17, 15, Арҕаа улуустарга 14, күнүһүн сүрбэ 3, Халаман Дигир улуустарга 10, күнүһүн сүрбэ 2, Дьааҥыга 9, күнүһүн эмиэ 9 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 7, күнүһүн 15. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас этэ, салгыммыт таһына 748 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 22 градус сылаас. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев оттук дьылыгар бэлэмнэнии сүнньүнэн мунньахтаата, видеосибээһинэн улуустары кытта кэпсэтэн, коммунальнай салаа коллективтарыгар кэккэ сорудаҕы биэрдэ. Төһө да билигин үгүөрүтэ суох үбүлээһин буоллар, үлэни хаачыстыбалаахтык уонна болдьоҕор түмүктүөххэ наада диэн тоһоҕолоото. Билигин өрөспүүбүлүкэҕэ 1157 хочуолунай баарыттан 46 бырыһыанын уһун кыһыҥҥа бэлэмнээбиттэр. Оттон ититэр ситим уһуна 4163 миэтэрэҕэ тэҥ. Итинтэн 49 бырыһыана көрөн истэн оҥоһулунна. Ону таһынан канализацияны уонна уу турбаларын бэлэмнииллэр, 853 километр уот ситимэ өрөмүөннэниэхтээх. Оттон быйыл 509 тыһыынча 100 тонна таһаҕастан 264 тыһыынчатын тиэйдилэр уонна анаммыт миэстэҕэ 134 тыһыынча тоннаны тиксэрдилэр. Билигин Өлүөхүмэҕэ уонна Алдаҥҥа оттугу уматыгы тиэрдии ордук күүскэ хонтуруолланар. Өймөкөөн улууһун аҕам саастаахтара Дьокуускайга доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ алта киһи киирэн, араас өрүттээх көмө оҥоһуллар. Сарсыарда 9 чаастан эмтиир физкультура дьарыктарыгар уонна массажка сылдьаллар. Итиэннэ араас аппарааттарга көрдөрөллөр, эмтэтэллэр, психологы кытта кэпсэтэллэр. Күҥҥэ түөртэ иҥэмтиэлээхтик аһыыллар, култуурунай, маассабай тэрээһиннэргэ кытталлар. Биһи кииммитигэр Өймөкөөнтөн түөрт киһи уонна Хара Тумултан икки киһи реабилитация ааһааччылар. Кинилэргэ биһи комплекснай реабилитацияны ыытабыт уонна социальная реабилитацияны эмиэ. В основном давлениелаахтар, хроническое заболеваниелаахтар уонна травмалаахтар. Өймөкөөн управление соцзащитатынан биһиэхэ кэлэллэр, испииһэгинэн отдельно киирэллэр. Дьокуускайга олох-дьаһах инфраструктурата национальнай бырайыак иитинэн Ойуунускай аатынан уулусса учаастагар Дежнев уонна Октябрьскай уулуссаларыгар диэри өрөмүөн үлэтэ салҕанар. Быйылгы дьылга Дежневтан Каландрашвили уулуссаҕа диэри кэрчик өрөмүөнэ түмүктэниэ. Манна уулуссаны уотунан сырдатыы, киһи суолу туорууругар уонна велосипедынан сылдьааччыларга анал суол оҥоһуллуо, уу ситимин аһардар уонна 20 сантиметрдаах икки хос ууруллар аспаалы тэлгиэхтэрэ. Хантараак быһыытынан хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ 2027 сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэниэ. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына правай өттө бүттэ, нижний слой. Билин бу левай, правай, левай өттүнэн үлэлиэхчэбит. Үлэ баран иһэр. Туох даҕаны маннык хойутааһын игин диэн суох. Бу учаастакка асфальт уурарбыт хаалла. Бу СП Триумфтан Каландрашвили уулуссаҕа дылы. Уонна бу параллельно тротуардарбытын уура сылдьабыт. Асфальпытын бүтэрбиппитин кэнниттэн төрт полоса арыйыахпыт суолу. Ну, иһин биир ханнык эмит моменнарга бу бордюр иин үлэтэ хаҕаланнаҕына биир, ну, биир полосанан үлэлиэхпит. Дьокуускайга сайыҥҥы арт-бэстибээл саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ уруһуйдьуттар, дизайнердар, архитектордар уонна баҕалаах дьон кыттар. Бэстибээл программата ый устата үлэлиэ, ол чэрчитинэн араас хабааннаах маастар-кылаастар, лиэксийэлэр уонна көрсүһүүлэр ыытыллыахтара. Итиэннэ атын куораттартан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэллэрэ былааннанар. Уруһуй искусствотын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, көҕүлүүр соруктаах тэрээһин ый бүтүүтэ кыттааччылар үлэлэрин улахан быыстапкатынан түмүктэниэ. Бу именно художественность да нучугутахына сайдарын туһугар диэн оттон хөп бу олоххо диэххэ хөп бу тохсус чыһылаҕа буолуттаах эмиэ лекция онно мастер-класс буолуттаах ол онно улаана биһи Сочиттан буллаҕына именно улахан отон билиилээх худуоһунньугу ыҥырдыбыт онон кини кэлэн эмиэ кыракый уроктары биэрэттээх диэн ону таһынан ону таһынан буллаҕына отутус оскуолаҕа буллаҕына биһи мурал уруһуйдуохтаахпыт диэн эмиэ былааҥҥа турар. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күн доҕоттор бүгүн атырдьах ыйын бэһис күнүгэр аан дойдуга светофор күнэ бэлитинэр, онтон аан маҥнайгы светофор үөскээбитэ икки үйэ кэриҥэ ааста. Онтон аныгы уотунан барар светофордар 111 сылын үлэлии тураллар. 111 сылларын үлэлии тураллар. Ханаан көрүн күн доҕоттор, онон көрүөххэйиҥ билигин халгыы кэлэр материалы. Светофор өҥүн психологтар талбыттар дииллэр, ол эрэн оннук буолбатах. Кыһыл, араҥас, от күөҕүҥнэр атыттартан быдан үчүгэйдик көстөллөр. Холобура, күннээх да, туманнаах да күннэргэ бу өҥнөрү хас биирдии суоппар, сатыы хаамааччы бэрт чуолкайдык уонна чаҕылхайдык көрөр. Эт күөх өҥ тыкта, сол турохпутунна хайаатар да уҥа-хаҥас көрөбүт. Онтон Дьокуускай куоракка 105 тахса светофор үлэлиир. Аан бастакы светофору 1957 сыллаахха туруорбуттара биллэр. Онтон аан дойду үрдүнэн бастакы светофору 1868 сыллаахха Лондоҥҥа туруорбуттар. Тимир суол исписэлииһэ Джон Пик Найт айбыт. Ол саҕана светофор илиинэн салайыллар икки ыйар бэлиэлээх. Ыйар бэлиэ сытыары турар балаһыанньатыгар тохтобул биллэриллэр, онтон 45 градус үөһэ таҕыстаҕына сэрэнэн айаннаа диэн буолар эбит. Түүн анал эргичиҥнии турар фонари туһаналлара. Икки үйэ устата саҥа технологиялар олох тэтиминэн сайдан, үксээн иһэллэр. Онон билигин үс өҥүнэн тырымныытыгар светофордар суолга сэрэхтээх буоллуннар диэн хас биирдии уулуссаҕа быһа охсуһууга тураллар. Дьокуускай куораппыт олохтоохторуттан светофор үлэтин-дьаһаҕын туһунан санааларын иһиттибит. Дьокуускай куоракка наһаа элбэх светофор баар диэн саныыбын мин тус бэйэм. Тоҕо диэтэргин, холобура, бу массыыналаах да дьоннор, сатыы да дьоннорго улахан кыһалҕа. Оннооҕор били общественниктар хаама элбэх светофордаах диэн рекордсмен оҥороорулар сайаапка кыттыыппыттара баар этэ. Онуохаттан уонна этиэхпин баҕарабын бу сатыы дьоҥҥо мин холобура массыынам суох. Сатыы сылдьарбын ордоробун, онуоха бу светофор сорох кэм сорох маннык уһун баҕайы арыттаахха холобура кып-кылгас секүндэ бэриллэр. Ону то киһи арай ким эрэ атаҕа ыалдьара буолуо да, ким эрэ түргэнник атаан хаампата буолуо. Оннук дьоҥҥо сөп гына холобура киһи ритмын эмиэ ааҕан диэбиккэ диэри учуоттаан, оннук гына уһатан, холобура биир сөкүүндэ да мүнүүтэ да буолбатар, четүөрдүн биэс дуу, 35 дуу сөкүүндэ хотя бы биэрэллэрэ буоллар диэбин баҕарабын. Мин санаабар, инник үөрэнэхпит дии маннык элбэх светофордаахха. Билигин тэн элбэх буолар. Атын куораттары кытта тэҥнээн көрдөххө арыый элбэх буолар. Но биһи куораппыт эргэ куорат диэххэ наада, ол иһин былаан эргэ. На самом деле светофоры хорошо расположены, но и вот иногда слишком долго там ожидание. То есть, словно 80 секунд дают там подождать, и потом 15 секунд должен пробежать там огромную трассу условно. Это иногда мешает. Там, понятное дело, что машину нужно проехать там, и так далее, но вот мешает, ну, там, если ты условно бабушку переводишь, то вообще жесть. Вообще не знаю, что сказать. И вот, например, в местах, там, где нужны светофоры, их иногда вообще нету абсолютно. А там, где какое-то захолустье, ну там условно, да, то есть какие-то районы, там, где вот можно было поставить там два светофора и нормально, они там ставят очень-очень много светофоров. Олох үчүгэй. Төһө элбэх светофор баар курдугуй? Куоракка дии, куорак арыт элбэх. Ол үчүгэй дуу куһаҕан? Ата биирим үчүгэй, биирим эмиэ куһаҕан. Онтон эн бэйэн суоппар буоллаҕын дии? Суоппарбын Аха. Холобура ханнык перекрестокка тиийбэт, наһаа элбэх игин курдугуй? Тыынтырга наһаа элбэх курдук. Светофор суолга куттал суох буолуутун хааччыйар соруктаах. Суол олох төрдө, сайдыы сүрүн тираҕа. Онон суолга сэрэхтээх, болҕомтолоох буолуоҕуҥ. Айна Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ти курдук күндү доҕоттор, эһиги эмиэ хуруйуоххутун сөп биһиги ватсаппытыгар ханан дьэ ханнык эрэ светофор нааданы эбэтэр ханна эрэ били көннөрө эрэ турар олох улахан наадата суох били айаны эрэ хааччахтыыр курдук диэбиккитин биһиэхэ хуруйаарын биһиги ну тустаах дьоҥҥо тиэрдиэхпит бүгүн эрэ ол акция бэриллэр биллэриллэр онтон дьэ Камчаткаҕа сир хамсааһынын кэмигэр эпэрээссийэ оҥорбут 15 бырааһы уонна 9 сиэстирэни художественнай наҕараадаҕа түһэриэхтэрэ. Ол туһунан регион баһылыга Владимир Солодов иһитиннэрбит. Ол курдук онкодиспансер хирурдара сир хамсааһынын кэмигэр операцияны оҥоро туран видеолара бу киэҥник тарҕаммыта. Өссө сир хамсааһынын кэмигэр акушердар 14 саастаах ийэни төрөппүттэрин туһунан эмиэ элбэх сонун баар. Кинилэр үлэлиир сирдэрин бырахпакка ыарыһахха көмөлөһөн эпэрээссийэни халҕаабыттар. Аны көрөҕүт тиэхэтихтаах курдук күүскэ холобура хамсыырый кутталлаах. Республика болустугар фонтан үлэлээтэ, бары өркүппүт, көһүппүт. Манан дьэ хаһан, ханна, хас чааска үлэлииллэрин суруйдулар. Аны ыллыыр туойар фонтаны эһиги ырыалаах бу музыкалаах фонтаны хаһан көрүөххүтүн сөп. Киэһэ аҕыс чаастан 9 чааска диэри холбонор. Онтон атын кэмҥэ фонтан маннык үлэлиир. Понедельниктан оптуорунньукка диэри, чэппиэртэн бээтинсэҕэ диэри тоҕустан киэһэ, хасары тоҕустан киэһэ 9 чааска диэри, сэрэдэҕэ 12 чаастан 9 чааска диэри, субуотаҕа баскыһынньаҕа уонтан киэһэ 9 чааска диэри. Онон киин куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын кэлэн кэрэхсии көрөргүтүгэр ыҥыраллар. Ханатабыт музыкалаах ырдатыы киэһэ аҕыс чаастан 9 чааска холбонор буолуоҕа. Кэлэр устууну эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, үтүө үтүөннэн төннөр диэн маны этэллэр. Көрүөххэйиҥ. Гавриил Семенович Самсонов Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Хаптаҕай нэһилиэгэр 1922 сыллаахха дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Сэттэ сааһыттан колхозка үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха бухгалтердар курстарын үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ Кыһыл Армияҕа сулууспалаабыта. Армияттан кэлэн баран суот-учуот үлэтигэр колхозка Госбаан оройуоннааҕы хонтуоратыгар үлэлээбитэ. 1904 сылтан ыла олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Ленин аатынан колхоз Хаптаҕайдааҕы оҕуруотун биригээдэтин салайбыта. Кини салалтатынан сыллата оҕуруотчуттар үрдүк үүнүүнү ылары ситиспиттэрэ уонна оҕуруот аһын үүннэриини үрдүк көдьүүстээх салаа оҥорбуттара. Гаврил Семенович көҕүлээһининэн уонна салалтатынан колхозка хаппыыста, оҕурсуу, помидор арассаадатын үүннэрэр теплицэлэр парниктар тутуллубуттара. Кини «Спартак» уонна «Бизон» диэн помидор суортарын иэстэһиннэрэн, олохтоох условияҕа сөптөөх «Хаптагайский гибрид» диэн помидор саҥа суордун ылбыта. Ол түмүгэр биригээдэ биир гектартан 224 центнертэн 394 центргэ тиийэ помидор үүнүүтүн үрдэтэри ситиспитэ. Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэриигэ уһулуччу көрдөрүүтүн иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1957 сыл алтынньы бастакы күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылбыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Атырдьах ыйын 30 күнүгэр суббота күн 100 километр Россия чемпионатын иитинэн Дьокуускайга аан маҥнайгытын олоҥхо марафона ыытыллыа. Улуу айымньы айыллыбыт сиригэр-уотугар сахалыы тыыны киллэрэн, сүүрүктэр бэл сахалыы таҥастаах дистанцияҕа тахсыахтара. Күрэхтэһии буолуо биир ый иннинэ тэрийээччилэр марафон сүрүн уратыларын билиһиннэрдилэр сиһилии Нюргана Егорова кэпсиир. Атырдьах ый бүтүүтэ сүүрүүгэ интэриэстээх дьоҥҥо бэрт интэриэһинэй түгэннэри тосхойуо. 100 километргэ уһун тыыннаах сүүрүктэрбитигэр ыалдьыахпыт, ону тэҥэ аан маҥнайгытын ыытыллар Олоҥхо марафонун кэтээн көрүөхпүт. Түөрт дистанцияҕа 1700 киһи кыттыыны ылыаҕа. Манна туохтар оҥоһуллаллара эмиэ үчүгэй куоракка. Нэһилиэнньэни охваттыыр, элбэх киһини мунньар, элбэх киһи сүүрэр. Быйыл, былырыын, быйыл элбэх киһи уосанан сүүрэр буолла. Онно быйыл Уосуйа аҕыс сүүрүү тугу буолла Өссө да бу чемпионат России буола турар, өссө марафон олоҥхо буолар. Уонна сентябрьга өссө этноран диэн эмиэ забег буолтаах. Тэрийээччилэр марафон хайдах быһыылаахтык барыахтааҕын быһаардылар, сиһилии кэпсээтилэр. Ордук интэриэһинэй сүүрүү 4 километрга буолуоҕа. Кыттааччылар манна сахалыы сайбаччы таҥнан сүүрэр суолга тахсыахтара. Олоҥхо омуннаах остуоруйатын кыра эрдэхпититтэн истэн улааппыппыт хас биирдии кыттааччы син эмиэ олоҥхо дьоруойун курдук уустук тургутуулары ааһыаҕа. Ол аата сүүрүүгэ мээнэ киһи сүүрбэт сөп, манна улахан сыбын улахан дистанцияларга кини тургутууну ааһар. Ол иһин биһиги дистанцияларбыт 4, 8, 21 уонна 42 километрдары маннык путь героя курдук оҥорон көрдөрбүппүт. Ол аата холобура быйыл киһи аан бастаан холонуон баҕарар буоллаҕына кини 4 километры талар уонна бу бастакы хардыытын оҥорор курдук. Онтон хайдан иһэн, сайдан иһэн баҕар кини кэнники марафонист да буолуоҕа дии. Кыттааччы бэйэтин доруобуйатыгар ис кыаҕар эрэллээх эрэ буоллаҕына марафоҥҥа киирэр кыахтаах. Таҥаһа саба, кроссовката этин-сиинин аалбат, хамсанарыгар табыгастаах, холку буолуохтаах. Онтон атах таҥаһа сүүрүү маастардара этэллэринэн кыратык улахан буолар ирдэнэр. Хаарын сүрүн тугуттан бэйэтин доруобуйатын көрөн дистанциятын талыахтаах. Холобура, мин аны кыайабын диэн уһуҥҥа барыахтаах, бэйэтин уруогун ханнык дистанция бэлэммин диэн атаҕын таҥаһын талыахтаах, таҥаһа свободнай буолуохтаах, висящий материал буолуохтаах. Эмискэ стартка сүүрүөх Старт бэрилинэҕинэ олох маннык түһэллэр ботоннук бэйэтин темпатынан холкутук пульсун көрөн аты маннык пульсомер чаһылаах буоллаҕына пульсун 106 уонтан таһаара уһуктаах ол темпатынан спокойно ити ити иһинээҕи темпанан спокойно хүрүөхтээх. Спорду уонна культураны түмэр чөл олоҕу көҕүлүүр олоҥхо марафона спортсменнарга уонна сүүрүүнү таптааччыларга өссө биир өйгө хаалар умнуллубат бырааһынньыгынан буолуоҕа. Евгения Егорова, Камила Михайлова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Бары билэҕит, зондировщик бу ардаҕы ыҥырар сөмөлүөттэр биһиэхэ Хахабыт сиригэр үлэлииллэрин дөрүн-дөрүннүк хоһооннорго кэпсииллэр, ааҕабыт, истэбит. Ону дьэ ол үлэлэрин туһунан бу түһэсэрдэ кэпсэтэбит. Бу хайыны быһа дьэ ардах баҕа түстэ, ол дьиҥнээх ардахтар дуу, эбэтэр оҥоһуу ардахтар дуу, нууччалыы тургутук искусственнай. Аны барытын бүгүн биһиги кэпсэбит. Биһиэхэ Хаха эрин быыһыыр сулууспатын халайааччытын халбыйааччыта Вадим Шадрин ыалдьыттыыр. Вадим Алексеевич үтүө сырынан. Үтүө сырда. Быйылгы сайыммыт дьэ бэрт ардахтаах буолла дии. Зондировщиктар төһөллээтилэр бу сылга уонна ханнык оройуоннарга? Быйыл оттон кырдьык оса хөрүүн хайым буолла, ардахтаах хайым буолла дии. Онуттан зондировщиктарбыт быйыл хаһааҥҥытааҕар да аҕыйахта үлэлээтилэр. Уопсайа 12 эрэ көтүү буолла. Холоро былырыын 68 көтүү этэ. Холоро былырыыҥҥыны тэтэннээн көрдөххө. Онуттан уопсан дьыл ардахтаах буолбутунан сибээстээн биһи зондировщик үлэтин арый атыннык ыыттыбыт. Онуттан улуустарынан ылан көрдөххүнэ от, от үүнүүтүгэр игин үлэлэтэ сатаабыппыт холура уосан хааскы сайын хаалыныытыгар Бу Илин эҥэр улуустарынан, Дьокуускай таһыгар баар улуустарга, Бүлүү бөлөх улуустарга диэн үлэлээбиттэрэ. Кураан дьылын маннык көрөҥҥүттээх этэ. Аха. Оттон уосанан ити тыа хаһаайыстыбатын министерствотын хайаапкаларынан уонна министерство экологии хайаапкаларынан көрөммүт оннук үлэнэн тэрийбиппит. Ото маннык өйдөбүл баар эбит норуокка. Зондировщиктар үлэлээннэр хоту улуустарга ардахтаах дьыл буолла. Онон сибээстээн ити Муома, Өймөкөөн, Орто Халыма улуустара бу сайын дьэ ууга бардылар диэн. Ол оннук да эбэтэр туох хоруйу биэриэххиний иннэ? Онтон ити сыыһа өйдөбүл тоҕо диэтэххинэ зондировщик холоро бу бүтэһигин ити улахан ардахтар кэлиэхтэрин иннэ да бэсиин хүлбэ хэттикинигэр көппүтэ. Ол кэнниттэн бу бу бэҕэһээ көттө. Ол эбэтэр бэс ыйын сүүрбэ күнүн кэнниттэн холура зондировщик олох үлэлээбэтэҕэ. Ол иһин холура ити хотугу улуустарга ардах кэлиитэ, оннотон зондировщик туох да кыттыгаһа суох диэн этэбин. Бу тохолорой мөкөөн ууга барыыта тэбиһин үөрэтэн көрбүппүт. Тоҕо уосана маннык татаҕыста диэн. Манна буллаҕына биир күн иһигэр кинилэр ыйдааҥҥы түһэр ардахтара кэлэн биир күн иһигэр түһэр. Ол иннин ардахтыыр, ол хасыҥы күнүгэр түһэр. Ол эбэтэр үс күн иһигэр кинилэр бу ыйдааҥҥы нуормаларын икки төгүл аһары баран үс күн иһигэр онно кэлбэх ардах кэлэр буллаа дии. Ол барыта дьэ кэлэн ити Өймөкөөн ууга барда. Баһаран биэриэххэ эрэ билбэт көрөсөрбүтүгэр бу хөмөлүөт көтөр уонна үөһэ тугунан эрэ ытар дии. Тугунан? Ханна ытарый уонна төһө ыраах холбураах таһырын Оттон туох территориятыгар да? Биһиэхэ манна быһыр улуусбабытыгар Центр мониторинга прогнозирования чрезвычайных ситуаций диэн баар. Ол эбэтэр биһи бу ыксаллаах быһыы-майгы диэни кэтээн көрөбүт. Ханна үөскүөн сөбүн, бу баһаардар ханна буола туралларын. Оннук былааннааммыт холобура улуустарбытын баһарабыт. Бу улуустарга холобура ойуур баһаардара элбэхтэр эбэтэр класс пожарной опасности диэн да ойуур баһаарын куттала холоро кылааһа үрдээн иһэр буоллаҕына ону көрөммүт онно эрдэттэн ыытаммыт үлэлэтэбит холоро дии. Бу манна баһаардарын умулларабыт эбэтэр да баһаар буолбатын диэммит үлэлиибит. Манна буллаҕына туох туосанан бу зондировщик үлэтэ күнүн ахсын былааннанар буоллаҕа дии. Уонна туох диэн бу ардаҕа аҕалыытын кини тугунан ытар ыраас халлааҥҥа ардаҕа хайдах даҕаны кыайан аҕалбат. Төһө да баар. Ол эбэтэр сөптөөх условия баар буолуохтаах. Бу сөптөөх условия баар буоллаҕына биирдэ кини ардаҕа түһэрэр. Ол эбэтэр хайдах даҕаны кураан буола турдаҕына кини ардаҕа кыайан түһэрбэт. Бу түһээри сөптөөх условия үөскээбит сирин кини онно күүһүрдэн биэрэр. Пиропатроннар диэннэр бааллар, онно ионистое серебро диэнинэн ытан били кристаллизациятын элбэтэн тугун ардаҕын уутун элбэтэн биэрэр. Оны то хамалыппыт иһин таһын бу көрөбүттү. Таһаттан көрдөхө көннөрү хөмөлүөт курдук. Эрээри аллараатыгар ити туспа ураты туохтардаах. Аны маннык тем болар да холбура теттин же баһаардарга күүскэ үлэлиир онон аммыт холбура мин ханабар көтөр ааллар буллаҕа дии. Маны бу холобура улууска баһаар буола турар, зондировщигы ыттыгыт, ону биле аара буруолаах буллаҕына, холобура былыт эмиэ кыайан кэлээччитэ суох дии. Оннук эмиэ буолар. Холобура олох куйаас турдаҕына антициклон кэлэн били хайаан кэбиһэр. Былыттара барытын үрэн кэбиһэр. Оттон оччоҕуна оннук киһи кыайан үлэни ыыппат буоллаҕа дии. Бу манна биһи хаһаха иһэр быйыл эмиэ икки көтөр аал үлэлээтэ. Биирэ бу Центральная аэрологическая обсерватория бу Як-40 метео бу көстөр. Уонна Ан-26 атмосфера бу полярной линия бэйэбит республика самолета бар. Биир бэйэбит киэнэ биир атын диэн уларсыы курдук диди. Чоон эти зондировщик үлэтигэр тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтэ сыһыана үчүгэй. Эһи кинилэр хайаапкаларынан хайдара маннык үлэлиир. Оттон уопса хайаапкалары оттон улуустар киллэрэллэр. Улуустар киллэриэхтэрин сөп, бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота киллэрэр, айылҕа харыстабылын министерствота киллэрэр. Уонна бу киһи олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар биһи бэйэбит министерствобыт эмиэ хайаапкалыыр. Ону туол хайаапкалары хомуйаммыт биһи үөрэтэн көрөбүт буллаа дии. Хайаапка киирэр. Холоро бу тыа хаһаайыстыбата Холоро бу илин эҥэр улуустарга биһиэх от, от үүнүүтүгэр үлэлээн диэн ыытар дии. Биһи буллаҕына оттон үөрэтэн көрөн бараммыт холура илин эҥэргэ класс пожарной опасности холура үһүс, төрдүс, бэһис кылааска таххыбыт буоллаҕына ону үлэлэтэбит. Эбэтэр буллаҕына бу термоточкалар, баһаардар баар буоллахтарына ону үөрэтэммит эмиэ ол улуустары көрөммүт онон үлэни тэрийэбит. Ону таһынан холоро бу сөптөөх условия эмиэ үөскээбит буолуохтаах. Ол үөскээһинин холура былыт айанын бу хайдах кини устарын барытын ону учуоттааммыт үлэни оннук тэрийэбит. Онтон холобура бу маннык төлөпүөҥҥэ хас биирдии киһиэхэ тугу көрөҕүн дии, күнү-дьылы көрөҕүн дии. Былыттаах бүгүн ардыы дигин диэн. Онно хороҕор буллаҕына ардыр диэм ардаабат эбэтэр ардаҕа хуох эрээри кэлэн иһин биир тамалаанылар. Ити сөмөлөппүт үлэтэ да. Холобура, дьоннор этээччилэр искусственный ардах түһэр турар быһылаах бу. Эки пара тамалыыр онно баран хаалар. О, оннук оннук буолбатах. Та бу айылҕа бээтин туга буллаҕа дии. Ардаҕан ол аҕалыыта туга диэн холоро ини биһи Сыһый дөбүл булааччы дьоҥҥо да? Ото уосанан туох диэн отчуттар дьон хэргэ хүрдээн мөҕөттөр эбит сэр. Били оттуу сырыттаххына эмиэ ардах халан түһэн миһэр иннигинэн үлэн туран хаалар да. Үлэн турар куо. Ол иһин дьэ бу эмиэ зондировщик ыытаннар эмиэ дьэ оппут турда диэн. Онуттан ону баһараары мин бүгүн кэлэн олоробун дии. Оннук буолбатах биһи осанан бу үлэбитин тэрийибитигэр элбэх факторы барытын учуоттаан үлэни тэрийэ сатыыбыт. Холобура бу халаан уута кэлэ турар сиригэр онно көтүппэппит дии. Холобура дьон хасын ыһыахтаары сылдьар буллаҕына онно эмиэ көтүппэппит холобура да. Вот. Бардын учуоттуугут. Дьон холобура оттуу сылдьар буллаҕына баһаар хуох буллаҕына онно эмиэ көтүппэппит холобура дии. Ол иһин бу бэс син хүрбэ хэттэ күнүн кэнниттэн кини көппөтөҕө даҕаны, үллээбэтэҕэ. Ол иһин бу кэнники ардахтара барытын ити тайылҕа бээтин ардаҕа. Махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Балаҕан ыйыгар ыытыллыахтаах үбүлүөйдээх Илиҥҥи экономическай форум дьыалабыай программата таҕыста. Быйылгы тэрээһини Росконгресс пуондата Уһук Илин эйэ уонна сайдыы туһугар бииргэ үлэлэһии диэн бачыымынан ыытыа. Форум алта блогунан арахсан тэриллиэ, сүрүн болҕомто патриотическай иитии көмөтүнэн, киһи хапытаалын сайдыытыгар итиэннэ экономикаҕа ыччаты уонна аҕам саастаах көлүөнэни угуйууга ууруллуо. Норуоттар икки ардынааҕы бииргэ үлэлэһиини, табыгастаах куорат эйгэтин тэрийиини, креативнай индустрия сайдыытын уонна да атын сытыы боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ. Саха сиригэр быйылгы сыл сэттэ ыйын түмүгүнэн 400 тыһыынча квадратный метрийэннээх тутуу үлэҕэ киирдэ. Бу ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, 88 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Тутуу үксэ президент Владимир Путин көҕүлээбит олох-дьаһах инфраструктурата диэн барылынан барар. Бу сылга Саха сиригэр барыта 690 тыһыынча квадратный метрийэннээх дьиэ оҥоһуллара торумнанар. Мантан элбэх квартиралаах уопсай дьиэтэ 330 тыһыынча квадратный метрэни ылар. Уоннааҕыта чааһынай тутуу. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ кэлиҥҥи уон сыл иһигэр алта аҥаар мөлүйүөн квадратный метрэ иэннээх дьиэ-уот оҥоһулунна. Маныаха 2024 сыллаахха уһулуччу көрдөрүү буолбута. Ол курдук 752 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх тутуу силигэ сиппитэ. Дьокуускай спортивнай түөлбэтигэр 204 миэстэлээх уһуйаан тутуута салҕанар. Күн бүгүн эбийиэк 70 бырыһыана бэлэм. Билигин ис бараанын оҥороллор, ититии уонна уу ситимин тардаллар. Итиэннэ уһуйаан тиэргэнигэр оҕо былаһаакката оҥоһуллар. Эбийиэк уопсай иэнэ үс аҥар тыһыынча квадратнай миэтэрэҕэ тэҥ. Оҕо саадыгар туустаах хос, улахан остолобуой уонна эбии бөлөхтөргө анаммыт туһунан хостор баар буолуохтара. Эбийиэк бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Тас өттүтүгэр спортивнай детскай площадка чааһыгар кэпсиир буоллахха, итиннэ прежний существующий груну полностью замена оҥорбуттара на глубине полтора метраҕа. Дьааматын, выгребной дьааматын бэйэтин дезинфекция оҥоһуллубута. Уонна ол үрдүтүнэн өссө подсыпка природного грунта 2 метра диэн кутуллан турар. Ол үрдүтүгэр билин монолитный плита уже кутуллан бэлэм турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Россельхознадзор уонна ойуур хаһаайыстыбатын салааларын инспиэктэрдэрэ сыллата тыаны сиир Сибиирдээҕи солко өрөөччү тарҕаныытын, үөскээһинин хонтуруоллууллар. Быйыл улууска 35 анал үөнү тутар оборудованиены иилэн, ахсаанын чинчийэр хонтуруоллуур үлэни ыыталлар. Маны сэргэ баттах кырыйааччы үөн тарҕаныытын эмиэ чинчийэллэр. Сибиирдээҕи солко өрөөччү олохтоох үөн кини атын дойдулартан кэлбэт, көспөт. Айылҕа, күн-дьыл туруга, климат уларыйар кэмигэр эмискэ элбээн кэлэн, мас мутукчатын кэрбээн бүтэриэн сөп. Бүтэһик сыллар көрдүлүрүн көрдөххө, Сибирскэй шелкопряд тарҕаныыта суох диэххэ сөп. Биирдилээн көстөллөр. Ол үөрдэр. Кини хорумньутунтан саха олохтоохторо билэллэрэ буолуо. Сибирскэй шелкопряд каналлаах феромонная ловушка Кини ыһытыгар шелкопряд үрүмэччитэ кэлэн иҥнэр. Ону таһынан маһы тэбээн гусеницаларын көрдүүбүт. Киин куоракка республика болуоссатын фонтанын үлэлиир болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук фонтан уотун уонна муусукатын үлэ күнүгэр сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9-ка диэри холбуохтара. Оттон өрөбүллэргэ уонтан киэһэ 9 чааска диэри. Сэрэд ахсын күн аҥарыгар үлэһиттэр ууну ыраастыахтара, Оттон фонтан муусуката үлэ күннэригэр киэһэ аҕыс аҥартан тоҕуска диэри холбонуо. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, кыайыы көтөллөөх хаҥа күммүтүн бары бииргэ көрсүөххэйиҥ, саҕалыаххайыҥ. Бүгүн биһиги Саха эрин охчуттарын ситиһиилэрин туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ кыайыы көтөллөөх ыалдьыттыы кэллилэр. Оҕунан тыыга Саха Республикатын спордун маастарыгар кандидат, төрүт оҕунан тыыга Сахаада спорт маастара Егор Баранов, Оҕунан тыга Саха Республикатын спордун маастарыгар кандидат Сусанна Мосова уонна төрүт оҕунан тыга спорт маастарыгар кандидат Максим Васильев. Үтүө сырдынан. Үтүө Дьаһаха охчуттара бу Россия командатыгар киирсэн дии. Ыссык Культан диэн аан дойдутааҕы күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттан кэллигит. Дьэ, кэпсээн күрэхтэһии хайдах аастай, төһө үчүгэй, төһө астык таһымнаах. Күнүнэн биһи буолар бу Отуйун 25-29 күннэригэр Кыргызстаҥҥа Ысык Көл биэрэгэр Чойбаа күрэхтэһии буолла, международный Илбирс төрдүс төгүлүн ытылынна. Манна буолар примерно ауанча күрэхтэһээччи кэлбитэ. Биһи саха эриттэн биһи буоламмыт кытынныбыт. Уопсай буолар түөт түөт көрүҥэ кытынныбыт. Ол курдук 30 метрэҕэ Жамбы кыргызскай мишеҥҥэ ыттыбыт уонна 70 метрэҕэ турецкай пута, 5 метрэҕэ кыргызскай мишень уонна буоллар 2D кыыллары хаама сылдьаҥын ытаҕын. Сеп? Бэйэн хаама сылдьан да атыр диоролорун? Күрэхтэһээччи бары хаама сылдьан. Любой дистанцияҕа 30 метрэҕэ диэри туруораллар. Уонна онно дьэ хаама сылдьаҥын ытаҕын. Вот. Аа үчүгэй Сүрүн оттон хаамай олох утарсааччыларгыт кимнээх эбиттэрий? Аттан бары даҕаны күүстээх охчуттар буоллаҕа дии. Холобура, Казахстантан кэлбиттэрэ, башкирдар бааллар, онуттан бу Россия иһиттэн дагестанецтар күүстээх охчуттар бааллара, тувинецтар бааллара. Вот. Онуттан бу маҥнайгы сразу 30 метреттен саҕалаабыттара. Жамбы мишеньтен. Манна буоллар бастаан квалификация ыппыппыт. То есть очкону очкону бурдугун онно ол түмүгүнэн олимпийскай сетка таһаараллар. Вот, то есть 16 эргириэххин надо. 16 эргириэҥ уже спарринга бараҕын. Биир-биир киирсэммит. Биһиэттэн Егор Барановтыын онно киирбиппит спарринга. Ата сеткабыт тусуспа буолбута. Бастакы сетка, миники сетка диир курдукса. Миэнэ ырахан баатык киирбитим, 15 миэстэнэн. Вот, инник аллара сылдьар буоллаххына, сразу инники сылдьар киһини кытта киирсэҕин. Тоҕо? Ол оннук түбэһиннэрэллэр. То есть иккис миэстэлээх 15 кытта киирсэҕин диир. Ай, диэтим, аха. Вот, итиннэ буолар оттон биһи улахан дьарыкпыт суох буолан иһин үчүгэй көрдөрүүлээх курдук буолабыт сөп инник уолаттары киирэммит. Атын күүстээх киһилэр буолбуттара. Бу холобура 30 метрэ да? Бу 30 метреттен жамбы ытаһытыбыта. Спарринг. Дагестанец олтурар кытыы. Бу манна дьэ күүсэммит, хас да киһини ааһаммыт, кыайаммыт диэн буолар да. Наһаа үчүгэй. Киһи баары кыттааччы ахсаана уоннаттан ханнык дойдулартан? Аата уопсай аҕуон, аҕуон киһи, аҕуонча киһи кыттыбыта. Элбэх эбит. Дойду барыта баар дии. Сөп, аны туран бу биһиги студиябытыгар күрэххэ кыттыбыт ох да? Да. Дьэ, төрүт ох диэни көрдөрүөххэ иҥэр көрөөччүлэрбитин хорох-хорохторбут хаҥа көрөллөр булун биир бэйэм эмиэ манныгыттан маннык астык ураты оҕо хаҥа көрөбүн. Бу олох чехола диэн туспа барыта мааны. Бу маннык традиционный ох диэн буолар, историк диэн буолар, исторический, то есть маннык биир мастан уонна туохтан тутулуктаах киристэн. Прицел эйин диэн суох, холобур бэйэбит били чувствобытынан ытыахтаахпыт диэн сэ. Онуттан маны таһынан маннык саадах диэн баар буолар. Саадах диэн ол эбэтэр нуччалыы колчан диэн буолар. Бу колчаҥҥа оттон биһи оноҕосторбутун угабыт. Ото бу күрэххэ буоллаҕына сүрүннээн бурдук уһуктаах оноҕоһунан ыттыбыт сөп. Бу оноҕоску тиин барыта бэйэҕит киэнэ буолар да күрэхтэһиигэ? Аха, оноҕоспут иин барыта бэйэбит киэнэ буолар, бурдук ааппыт иин суруйабыт, били хайабаккына. Уккуйбаккына. Аха. Хороҕор буоллаҕына сыалыҥка икки хас оноҕос түспүт буолар. Ол иһин буоллаҕына инник ааппыт иин барыта баар буолар. Ону таһынан маннык Защита бар болар илиигэ кетер. Кырага диэн ааттанар. Кирис били алгаска туттунахына охсуон сөп аха. Ми хавлар сир баһалыста тутан кабан көрө колду. Тутан көрөр, только тардаах. Чепчике битти яһына. Яһына чепчике. Ардан көрөбүн да? Ардан бараңын онук же ыытар, маннык босхо ыытан биһээхини. Э, да. Рискин ыппакан. Ой-ой-ой. Маннык кынабын да? Оны эндик же ыытар, босхо ыытаахыны. Ыттым. Охо, илигинен илиин кытта ыыт. Босхо ыытыма. А, маннык. Вот, вот. Барыта олох туспа быраабыла дии. Туспа. А, то Кыргызстаҥҥа бу көрүн төһө тарҕаммытый? Кинилэр таһаамай туохтара улла сүрүн эннигинэн эрэ таллар туохтаана. Биһэ холобура традиционный диэн ди. Туох байанай бэлэҕэ диэн. Биэнэти уһуга уһуох набалдарниктаах табытти. Биэнэти хайыҥы дистанция тут метре эрден төсүлүггэ эрдеҥҥэ төрдүн метре. А так манна уһуктаан антар олус интэриэһинэй. Ди холобура ти хоҕуруулар кэннэрэ ти омукта кэннэрэ ыраах дистанция хетте уон биэһэн тут биһиэхэ дистанциялар уһуктар пока. Индиктэргэ элбэхтик дьарыктанан уже мировой туохха кыттар олус интэриэһинэй эбит үчүгэй. Тус бэйэҕит результакытын тупсардыгыт? Атын сыры көрдөрөбүт, сахалар баалларын көрдөрдүбүт, билэллэр уже. Эһиил Игорь Кочевников Киргизия булуктаах. Оттон уже кэлээрин диллер, ыҥыраллар. Оччо бу бүтөр диye өссө даҕаны күрэхтэһиилэр элбэхтэр да? Элбэх. Уонна туспа дьарыктаныахха наадалах бу ыраах дистанциялар. Ханна дьарыктаныахпын хөбүй мин холбор эмиэ маннык төрүт оҕунан кыттыахпын баҕарар булахпына. Бу көрүҥҥэ киириэхпин баҕарар булахпына. Кылгастык. Түмүккэ. Аата билигин дьарыктанан буоллаххына холобура билигин тохсун кэннигэр бар стрелковой тир. Ол онно ыраах дистанцияны эмиэ атыаххын сөп. Эбэтэр эһиэхэ холобура тахсан да Көмөлөһүөхтэн була дьиэн кэрдэн дьэ ханна туох клубтар үлэлииллэрий? Тренердер эмиэ бааллар холобура. Дьокуускай куоракка элбэх клуб. Тренердер бааллар. Тренердер клубтар бааллар дии. Ол үчүгэй. Махтал кэлэн ыалдьытаабытыгар кэпсээбиккитигэр Судааны ситиһии, кыайыы кэлэ турдун диэн баҕарабыт. Уонна Аха херин бу курдук арсарга атырдын. Сөп, оттон күн доҕоттор нумерология диэн чыыһыла уонна киһи быһыытынан эбэтэр киһи инникитин сибээстиир туһунан итэҕэл, ону кытары тыл, аат, санаа буукубаларын чыыһыларынан өйдөбүллэрин үөрэтэр. Бу туох диэххэ сөбүй, наука диэххэ сөбө булуоду. Үксүн айылҕа кистэлэҥ көстүүтүн, киһи хаһан хас чааска төрөөбүтүн, хаһыс чыыһылаҕа барытын ааҕаннар, эйиэхэ тугу эрэ код таһаараллар, уопсайынан ураты дьикти көрүөххэ. Эдэркээн Марианна Боппосова оҕо эрдэҕиттэн олох ыараханын этинэн, хаанынан билэн улаатар. 2019 сыллаахха ыарахан ыарыы буулаан, күн сырдыгын туһугар күннэтэ туруулаһар. Икки оҕо амарах ийэтэ, тапталлаах кэргэн, күүстээх санаалаах күн тэҥэ тыгар кыыс Марианна билигин сыыппараны үөрэтэр. Сыыппара үтүө өттүгэр дьайар күүһүн тутан, күн бүгүн үгүс дьону бэйэтэ сирдиир, кинилэргэ сүбэ-ама буолар. 2019 сыллаахха бу нумерология диэн кэрэ эйгэтигэр үктэммитим, номнуо быйыл алтыс сыла буолла. Оннуттан бу нумерологияҕа кэлбиппин бэйэм ыарыым аҕалбыт идэтэ диэн ааттыыбын сөп. Бу 2019 сыллаахха миэхэ хронический миелоидный лейкоз диэн хаан рагын диагноһын туруорбуттара. Онно бу балыһаҕа сытаммын хаһан даҕаны нумерология диэн тылы истибэтэх даҕаны киһи бу нумерология эйгэтигэр кэлэммин билигин олохпун 360 градуска уларыттым. Бу нумерология онтон туох даҕаны өтө көрөөһүн даҕаны гадайдааһын даҕаны буолбатах. Бу алтыс үйэттэн баар кини точнай наука буолар. Бу киһи төрөөбүт күнүнэн, төрөөбүт ыйынан, төрөөбүт сылынан киһи бу олоххо туох сыаллаах-соруктаах кэлбитэ, олоххо бу тугу ситиһиэхтээҕэ, бу олоххо тугунан ананан кэлбитин барытын таһаарар, билэр, көрөр бу нумерология диэн наука буолар. Дьоннор ордук тугу сэҥээрэллэр эбитий, ордук тугу билэ сатыылларый? Билигин буллаҕына саамай ажиотажты сылдьар талисманнар диэн көрүҥнэрэ бар. Бу киһи төрөөбүт күнүнэн цифровой код буолар. Бу манна төрт көрүҥҥэ арахсар талисманнарбыт. Ону талисман диэни иһиттэхтэринэ дьоннор тоҕо маннык харысхал, кэтэр тоҕо браслет, кулон диһаныллар диэ. Ол оннук бу нумерология өттүнэн көрдөххө талисманнарбыт биһиэхэ цифровой код буолар. Ол аата кини Төрөөбүт күнүнэн киһиэхэ 16 сыпралаах чахчы маннык туһалыыр. Дьон төрөөбүт күнүнэн 100% туһалыыр 16 сыпралаах код оҥоһуллар. Ол код талисман дэнэр. Бу талисманнарбыт төрт көрүҥҥэ арахсаллар. Харчы, таптал, доруобуйа уонна карьера өттүгэр. Билигин дьарыктаммытым номнуо бу Былырыын балаҕан ыйыттан саҕалаабытым уонна билиҥҥи туругунан тыһыынчаттан тахса кэриҥэ киһи оҥотторон, олохторугар туһана сылдьаллар, күн аайы наһаа үчүгэй отзывтары тутабын. Быйылгы сыл энергията хайдаҕый сыыппара өттүнэн көрөр буоллахха, 2-0-2-5 диэн ылбыт дии. Бу 2025 сылы мин девятка диэн ааттыыбын. Тоҕус сыыпара диэн олох күүстээх энергиялаах, табыгастаах, бу сылгаттан ситиһиилээх, бу сылгантан дьон баҕа санаата туолар кэмэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу тоҕус сыыпара күүстээх энергиялаах уонна тоҕус сыыпаралаах дьоннор уопсайынан барытыгар табыллыылаах, табыгастаах ситиһиилээх дьоннор буолаллар. Чаттон ити сыыппара чэ сыыппаранан дии чахчы бу аан дойдуга туох баар оҥоһуу барыта хитимнээх диэн оннук өйдүүбүт оттон дьылҕа хаан диэн баар диэҥҥэ итэҕэйэҕин дуо холобура бу сыыппаран өҥө кэлбэт буоллахха. Онтон уопсайынан бэйэм саха буоларбыт быһыытынан бэйэбит өбүгэлэрбитигэр, айыыларбытыгар итэҕэйиэхтээхпит. Ол сыыппаралар көмөлөһүөхтэрэ диэн баран сылдьыбаппыт. Оттон иһин биир Миэхэ даҕаны, онтон үгүс киһиэхэ уопсайынан бу сахаларга бэйэбит өбүгэлэрбит, айыыларбыт көмөлөһөллөр, барытын үрдүктэн көрө олороллор дии бэйэм саныыбын. Билигин ийэҕин, тапталлаах кэргэҥҥин, онон олоххор дьоллоох киһинэн ааҕынаҕын буллаҕа дии бэйэҕин. Оттон бу ыарыыны көрсөргөр биллэн турар олус ыарахан турукка киирбит буолуохтааххын. Оннук ол чахчы хайдах ылыммыккыный? Тан бастаан олох ытыы-тыыбын сыппытым, олох сорҕан анныгар сыппытым, онтон ол хас сылый сорҕан анныгар сытыахпыный, тураммын үлэлиэхпин наада, бу ыарыыбын кытта уопсайынан доҕордоһуохпун наада диэммин күүс күүстээх санаа ылынан Бу нумерологияҕа кэлбиппиттэн нумерологияҕа махтанабын. Бастатан туран, бу идэҕэ, бу эйгэҕэ кэлэммин оттон ити ыараханнары ааһан, оттон өссө даҕаны олохпут иннигэр буллаа дии, өссө даҕаны ыарахаттар да кэлиэхтэрэ, үөрүүлээх да күннэр үүнэллэр. Ону курдук оттон киһи күүстээх санаалаах буолуон наада. Бэйэҥ туох баҕа санаалааххыный? Мин баҕа санаам диэн оттон бу олох тургутууларын бэйэм чугас дьоммун кытта, кэргэммин, оҕолорбун кытта, чугас дьоммун кытта этэҥҥэ туорааһын, оннуттан бу ыарыыбын кытта доҕордоһон баран оттон эйэ-дэмнээхтик арахсыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Бу ыйга оттон бүтэһик донорбун кытта Москваҕа көтүөхтээхпит. Оннуттан барыта табыллан, бу пересадка костного мозга олордоҕуна, оттон этэҥҥэ үтүөрүөхтээхпин диэн оттон баҕа санаалаахпын. Оттон билиҥҥи туругунан оттон доруобуйа баар буоллаҕына оттон киһи барытын кыайар, ситиһэр буоллаа дии. Хайа да түгэҥҥэ саппаҕырбат санаа, олоххо уҕараабат таптал, хас биирдии киһи үтүө аргыһа буолуохтун. Марианна Боппосова күн тэҥэ сырдыга, эрэлэ барыбытыгар үтүө эрэ холобур буолар. Клим Федоров доҕотторун мунньар сулустаах киэһэ диэн бырайыак туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо Клим Федоров үтүө сырынан. Үтүө сарда буолуохтун, үтүө сарданнан күөх экраны көрөөччүлэр бүгүн биһиги наһаа үчүгэй сардаҕы уһуктан кэллибит. Онон хас биирдии ыалга эһиэхэ тыаһа суох дьиэҕитигэр киирэн кэллим. Кытаатаҥҥыт таҥаскытын көннөрүнүҥ эһигини барыгытын курдор көрөн олоробун. Оттон угут буолаачы бэртэ экран нөҥүө көрөн олорор курдук. Дьэ то бырайыкпыт туһунан кэпсиэххэ. Доҕотторгун мунньаҥҥын дьэ улахан астык киэһэни бэлэмниир. Ити баланы мин быйыл төрдүс сылым Үрдэ паркаҕа оҥоробун бен мин көрөөччүлэрим халбахтар ханнык да театрга кыайан баппаппыт. Наһаа үчүгэй дии. Онон аһаҕас халлаан Да, да, ол аһаҕас халлаан анныгар оҥорор наһаа үчүгэй уонна биһиэнэ энергиябит олох муннук оргуйан олорор. Ким сылдьыбыттар бары онно сөпсөһөҕүт. Үрдэл парк үлэһиттэрэ миэхэ үчүгэйдик маннык этэллэр. Оо, убайбыт кэлэр эбит. Эн рекордкын ким да ситэлик дииллэр. Наһаа үчүгэй дии. Онон күндү сахам дьонугар, күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ махтанабын. Эһимиин кытта өрүү бииргэ буоларгытыгар, миэхэ кынат буоларгытыгар. Онон бу да атырдьайын ахсыс күнүгэр бары эмиэ тоҕо инньэ кэлээриҥ. Эһигиттэн сыл устата муспут туох баар сүгэһэргитин, стресскитин, депрессияҕытын барытын суох оҥоруохпут. Хайаан даҕаны эһигитини үөһээ Дайа сылдьар дьону дьиэҕитигэр төттөрү ыытыахпыт. Биһи оннук үлэлиибит. Наһаа сүрү ити дөрүн-дөрүнүк истэбин көрөбүн ээ. Лаана дьоло дьону маннык үтүөҕэ кэрэҕэ көҕүлүүр. Дьэ, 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 аны мин хаама кырдьаҕас көрөөччүм 94 саастаах. Анна Евсеевна көрөр буоллаххына эйиэхэ бүрүбүөт олох батыһа сылдьан сылдьар. Даже дискотекалыы кэлэр миэхэ. Ханан көрүҥ 94-тээх эбээ. Онон бу да концертка кэлээри оҥосто сылдьар. Онон эбээлэрим олох маладьыастар. Оттон маннык күлүү бар да. Клим Федоров акаара мээххэ төбөлөрүн иитэн адьас байан олорор дии. Наачыга ким эппит эбит була ити кынаттаах тыллар. Көрө олорор буоллахына эйиэхэ привет. Эбээлэр акаары буолбатахтар, хаамай өйдөөх, хаамай муударай кинилэр эбээлэр буолаллар оҕолор. Да эбээлэри таптыахха, эбээлэри бу хаалбыт олохторугар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы билэхтиэххэ наада. Оннук батта оҕолор. Оннук ээ. Да. Онон бу атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр биир сүрүнэ диэн туох оҥоробун. Бу көлүөнэлэр, холор мин 16 выпускпун да. Эн ханнык выпускный? Мин бу буллаады бэһэ бэһэ билес кону бүтэрбит оҕо да. Холор мин 16 выпустан 6 ду 5 ду оҕо кэлэн сыана үрдүгэр биһи саҕанааҕы үҥкүүнү көрдөрөр. Флеш моб диэн. Ону булан аха бу зрителлэр ону үтүктүөхтээхтэр тэбистэҥ. Ол оннук хаамай үчүгэйдик тэриммит выпуска мин генеральный спонсорым Viva Tour соҕуруу барарга сертификат биэрэр. А, Хачыбатта ди. Онон Viva Tourдарбар улахан махталбын тиэрдэбин, оҕолорум миигин убайдарын наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьаллар. Аан дойдуну олох түгэҕинэн эргийэбит. Мин уопсайа 52 дойдуга сырыттым. Хана көрүй. Ныргастык олох. Инэн ыйытыахпын баҕарабын. Холбура мин маннык киһи биле барыан баҕарар онно эчэ кэлин, эчэ билигин буолбат. Это самай сыыһа. Буолбата. Хайдах ыллыбыт турдубут онно баран хаалабыт. Это самая-самая сыыһа кэнники диэн. Кэнники баҕар хуох буолуо дии ол. Да ол иһин билигин бар, баһаалыста сырыт, баһаалыста үөркөт. Анаһамай үөрэрим диэн миигин кытта сылдьар туристар улахан аҥардара барыта оҕолору спонсордыыллар. Ити мин үлэм. Мин оҕолорго өйдөттүм, төрөппүккэ хайаан даҕаны эн төрөппүтүҥ биэрбит энергиятын төттөрү биэриэхтээххин. Оччоҕуна обмен барар. Эн суолуҥ арыллар, эн миэтини бэйэҥ өйдө. Маамаҕын хайаан да ыытаҕын. Хэпте. Конечно, конечно хайаан да ыытаҕын. Тоҕо диэтэргин, эн ийэҕиттэн наар ыла олорор буоллаххына хардата хоох. Маамаҕар биэрэр энергияҥ хоох. Ол иһин хайаан да маннык төттөрү-таары бэрсэ олоруохтаахпыт. Оччоҕуна энергия үчүгэйдик барар. Сөп, онон бу концертка любой киһи кэлэр. Баҕар кырдьаҕас буол, баҕар эдэр буол, баҕар оҕо буол. Кэлэҥҥит үөрүҥ, көтүҥ. Главное, бу көхсүгүтүгэр баар сүгэһэргитин уһулуоххутун наада. Бу билигин олорор олохпут бэйэҕит билэҕит хайдах эрэ туох хайдах буолан хаалыы биллибэт курдук ол эрэн ону санаамыахха наада. Үөрэ-көтө олоруохха. Искэр кутталы киллэрдэххинэ эн бу олоххо наар куттана сылдьаҕын. Дьиэттэн табахха ааҥҥа хатанам олоруоххун сөп. Онтон эн бу олоххо искэр кутталы киллэрбэтэххинэ үөрэ-көтө олоруоххун сөп. Ити пандемия бириэмэтигэр мин биирдэ да олорботоҕум. Наар айаҥҥа сылдьыбытым, миигин кытта турист бөҕөтө сылдьыбыта, ким да ыалдьыбатаҕа. Ханан көрүй? Тоҕо диэтэргин кинилэргэ истэригэр үөрүү киирбитэ, санууну көрбүттэрэ, саҥаны көрбүттэрэ, барыта үөрүү, он ыары туһунан ким да өйдөөбөт. Онуоха сорох оттон дьиэҕэ олорооччулар миигин үөх да үөх, үөх да үөх, миигин үөхпүттэргэ привет диэххэ. Да, дьэ эн ыарыны таһаҕын, эн куһаҕаны аҕалаҕын диидилэр үөҕэллэр. Ону мен хантан ыарыны таһыахпын соҕуруу сылдьаммын да, мин ону чөкөллөн олоробун да. Онон главное искитигэр кутталы киллэрбэххэ үөрэ сылдьахха наада. Аамай үчүгэй эм ити бар. Искэр үөрүүнү киллэрэр. Онтон наар барытыттан куттан олорор буоллаххына барыта куһаҕан киирэ хаалар. Манна барытыттан эн сэрэнэ сылдьаҕын, барытыттан куттана сылдьаҕын, оччоҕуна эн болох үчүгэйин мүөтүн билбэххэ барыаххын сөп. Оннук батта санаам. Оннук хана күүһэ буллаа биллэн. Ыарыйдым диэн хатыннаххына чахчы ыалдьаҕын бутта. Оннук. Онон күндү Хакам сирин олохтоохторо өскөтүн эн бу концертка кэлиэххин баҕарбыт буоллаххына билиэттэр билигин Центральный кинотеатрга бүгүн бэһис чыыһыла бүгүн чэпчэтиилээх атыылана турар. Онон кытаатын успейдаан, онтон хасыҥаттан уже билет сыаната ыарыыр, тоҕо диэтэргит буолара чугаһаата. Итини эрдэттэн сэрэппиттэрэ, онон кытаатаҥҥыт бүгүҥҥү күнү туттумахтааҥҥыт Центральный кинотеатрга сүүрүҥ. Ким бу приложениенан туттар мост приложение киирэҥҥит оҕолоргутунан билиэттэри ыллара охсуоххутун сөп. Оҕолор эһиги төрөппүттэргитигэр саамай үчүгэй подароккыт бу буолуоҕа, тоҕо диэтэргит кинилэр Тиэнэр 2000-ттан тахха киһини кытта тэбис-тэҥ үҥкүүлээн, тэбис-тэҥ ыллаһан. Наһаа үчүгэй зрителлээхпит биһи. Охтун наһаа үчүгэй. Бары оргуй олороллор. Ким да олорбот, ким да турбат. Даже ол тоҕуһан төттөөх бабушкам ойон туран үҥкүүлүүр тэҥҥэ ыллаһар. Мин кини көрө-көрө үөрэбин да үөрэбин. Мин киниттэн стимулулабын тоҕо дэтэргит миэхэ наһаа элбэх киһи эрийэр. Кили мин кырдьаҕас киһи эрийэбин. Эй, сааһын хаһый 67 дииллэр. Наһаа эрдэ кырдьан хаалаллар. Онтон паҕай молодежь эбиккин дии. Мин саамай кырдьаҕас туристкам 94 диэтэхпинэ, ээ, кырдьык да оннук эбит дии. Сөп-сөп эдэрбин дииллэр. Онон күндү хакам дьоно эрдэ кырдьымаҥ, кырдьар хаас син бир эйигин ханна да куоттарбат хамылыаҕа. Онон пока тыыннааххыт, атаххытыгар, сүһүөххүтүгэр сылдьаҕыт, кытаатаҥҥыт эдэргитин уһуктумаҥ. Үөрэ көтө сылдьыҥ, үөрэ көтө сылдьыҥ. Ону кыайбат буоллаха биһиэхэ кэлээриҥ, биһиги эһиэхэ хайаан даҕаны искитигэр тобус толору үөрүүнү симэн баран ыытыахпыт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Өссө сылаас ыстаах кэлэрин диэн холобур. Сылаас ыстаах кэлэрин. Да, ону ким эрэ баҕар били туох экономияланыан баҕарар буоллаҕына бээтин үтэлээх кэлиэх сөп буолла. Онно олорон эрэ кычык дьонтон кыстаан кычык. Ойур. Наһаа үчүгэй. Онтон бу атырдьах алтыс күнтэн 2 тыһыынча булар да хыната? Бу атырдьаҕын алта, сэттэ, аҕыс күнү уже иккилии тыһыынча. Билигин бүгүн эрэ бүгүн эрэ баран ыллахта балтараа буолар. Балтараа тыһыынча. Наһаа үчүгэй. Киин кинотеатрыгар атыланар да? Киин кинотеатр кассатыгар атылана турар. Моска эмиэ чэпчэки. Моска эмиэ онно чэпчэки. Бүгүн. Да. Ол иһин бүгүҥҥү күнү куоттарымыаххытын наада барыҥыт ыла охсуҥ. Оттон ээ хайата да биир диэччилэр хассын да ылыаххытын сөп, буолар да күнүгэр киирэн иһэн ылыаххытын сөп. Буолар күнү күнүгэр киирэн истэххитинэ ааҥҥа эмиэ атыыланар, онон хойутаатыбыт игин диэн олох ыксаамаҥ, тиэтэйимэҥ, бардыгар сөптөөхтүк холкуту сылдьаҥҥыт кэлиэххитин сөп. Хайаан да дуоһуйуоххут, только онно кэллэххитинэ мин биири эһиэхэ сүбэлиибин, ити эмиэ туохпутуй диэн бар онно муннукка быар кустан турар буоллаххытына ол үөрүүнү кыайан ылбаккыт. Онон дьону кытта тэҥҥэ көтүөххэ наада, норуоту кытта тэҥҥэ көтүөххэ. Аама үрүнэ үчүгэй сүргэлээх кэлэххин дии. Онон мин да сахам дьонугар туох баар үчүгэйи кэрэни баҕарабын, мин эһигини таптыыбын. Аа, үчүгэй. Биһи эмиэ эһигини таптыбыт күнү көрөөччүлэрбит, манан биэрэбит түмүктэнэр, астык ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.